¿Qué salimos? Bueno, estamos con Mariano Jordán. ¿Está bien? ¿Está bien dicho Mariano Jordán o cómo querés que te digamos? Como quiera, está bien Mariano Jordán o ventilador, me da lo mismo. ¿Hace cuánto empezaste a seguir a San Lorenzo? San Lorenzo hace 23 años, 23 años. Mi viejo vivía por Lugano y averiguó, como veía, me llevaba los fines de semana a su casa y veía que yo peloteaba mucho ahí, viste, por Lugano, por ahí en las callecitas. Entonces me dijo, este necesita un club, averiguó y estaba Club Dahón y Club San Lorenzo. Yo tengo el mismo problema de crecimiento que tuvo Messi, es una deficiencia hormonal, por eso yo aguanto mucho el frío, porque tengo una regulación hormonal. A los 3 años y medio se me encuentra una deficiencia hormonal que necesitas un complemento de una hormona que se le saca a los fallecidos mezclado con un químico. ¿Cómo surgió el gordo ventilador? En el 2007, que veníamos con toda la furia y la locura de ese campañón de Ramón, del Falcon, con 45 puntos, yo estaba enloquecido porque, bueno, San Lorenzo jugaba muy lindo, la vez y Silvera la Gata, y dije, bueno, voy a empezar a ir a la Sur, yo a la Popu, a tratar de revolear una remera como para levantar a la gente. Cada uno lo festeja y lo vive a su manera como es cada uno, nadie es peor ni mejor, pero bueno, yo quería que en la platea meter un poquito de quilombete, de moverse así. Vengo del barrio de Boedo, Mariano Jordán. Carnaval. Te juro que en los malos momentos siempre te voy a acompañar. Dale, dale, matador. Dale, dale, matador. Dale, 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 matador.